dinamonya spoolnya udah kebakar belum nih? Udah. Kok ada? Kok bisa ada? Angus ya? Angus. Ada cicak. Ada cicak sama kok. Ini harus ganti spool ini. Ya Pak Jod. Jadi apa? Tutup ininya ya. Keras. Harus getok kan, dibantu getok ya. Nggak bisa kalau nggak digetok ya. Iya, aku nih nggak bisa. Belum. Oh ya, atas heran. Gede kali. Kalau gede. Semprot ya. Diketok ya. Lama atas ya. Tahun nggak di servis Lancip penanganan. 3 tahun nggak di servis Servis kebakar ya. Jadi ini rumah kosong, nggak dirawat 3 tahun. Servis lah. Yuk, beres nanti.